ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม Ministry of Nature Resources and Environment Deputy Permanent Secretary Dr. Chayanan Pakdeejit